السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sayyidi Rais, ngarihwambiliyao unono mwindji, ndawe ne famiyi yahaho, na umuri mle, Mwenyezi Mungu yahusaidiye, hau urakibisha yentsi yinu, ne maendeleo ikao yatria ndziani, ikao Wakomori ngwashukurao Mwenyezi Mungu, oka omwezi unu pia kapvatsi mndru yalala hidzani. Walillahi alhamd. We daima wena mwadjuza, oka Mkomori apvaha, uko shambani hahe, ahadisi ndaye na mndru ulo Marekani. Harudi hamwono. Izo baraka za Mungu, thumma ndawe Sayyidi Rais. Opvo ngoyi ngodjo hakikisha mondji za wasaya, oka Wakomori wamba uka madji yoka harumwa mlima. Opvo ngoyi ngarilindao tsena e madji yahe mlimani, yeneye e Ngazidja ne masiwa, insha Allahu Taala, harumwa pvandza la haraka. Sayyidi Rais, yentsi yahatru yo tsi ntsi mbi. Oka ngamhambiyo ukaya ngapvo ntsi ya kiarabu, ikao eka tsi nde kapitali, ngwaensho harumwa hidza no Lubnani. Lubnani yo ntsi ya kiarabu, na apvo eka tsi ndo kapitali ngwaenshiyo harumwa hidza. Hunu hatru, walillahi alhamdu, omwenje weneya, apvo ngarilindao e madji yadje yeneye haraka, insha Allahu Taala, ufanye omwondjeza uwo, hama ndo mwondjeza oka mndru uko ohondze, ahadisi ndaye ne mndru ulo Marekani, ulo Farantsa, harudi hawono la hadisi ndaye naye. Opvo ngoyi izo pia ngarizilindao. Sayyidi Rais, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala haumba wanadamu, ena mndru yehumnike hikima yahahe. Wadja uwade, wandisa Shini, wadja Marekani, wadja Farantsa. Ikao wangamiza wanadamu wendji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala hunika shabaha, hukingiya, hoka huziya, hondjiya, no ulawa. Iyo pia iyo hikima, ikao Mtrume swallallahu alaihi wasallama hausiya ye maswahaba, uka eni mahala hulo uwade wa khatwari, mtsindjiye ne ulo iho yatsirohe. Hata wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, haka handza yende Sham, pvaka uwade, waridjo hamba mbelembe, au rwadjina, watsambaliyo harumwa Sham, wakahumbiya, Sayyidina Umar haka handza yende, e maswahaba wamziya. Wamba ka karitsuhenda, be hudju ho wade. Hamba uka, iyo nde kudura ya Mwenyezi Mungu. Eka ngasi hunu Mngu ngwandzo ngudjo rihifadhwi, eka rende iho ngudjo rihifadhwi. Pvadja swahaba mamba katsidja bo Sayyidina Umar. Mtrume hausiya, eni pvanu pvalo uwade, wahumbiya wandru watsende, Sayyidina Umar harudi. Opvo ngo Mwenyezi Mungu honike shabaha yisho, uhifadhwi ye masiwa, hata pvaha walillahi alhamdu, e madokotera ngwarambao uka wo uwade, walillahi alhamdu, kautsi, au nguho shashe. Iyo baraka za Mungu ne taufiki ya Mwenyezi Mungu. Sayyidi Rais, amani harumwa ntsi, yo ndrongoo muhimu, mwongoni mwa ze neema nkuu, ikao Mwenyezi Mungu hazineemesha wo umma wahahe, nde amani. Ne amani huitria ndziani, lakini ngandzo wa usaidilwa. Na ndo wanu wapvitsao ezitrendwa za hangamizo wana, owandru wanu wonesewa e hukuma ya lazimu, uka ngodjoka e mndru yarenge mdrumshe wahahe, ulo na wana naye, yamtsaponya riya hafa, wotsi undro rantsi wake prison. Wotsi undro rantsi wake prison. Uka wo waye katsina imani. Riwono mdjeni, yalola mwanamshe mkomori tsena, yazaa naye, hasubutu hamtria ponyari. Wotsi mndru woka prison. Opvo ngo ngaromba Saidi Rais, owandru wanu wakazo akifu, ili mdzadze wa mwana, eka nge undani yake makini. Oka ngamwambo Saidi Rais wakati unu, ngapvo wadzadze waratize hazi zawo, wenda wabaki omalahoni, ha uhifadhwi owana hawo, yapvo iyo hasara, eka ridoke namna iyo, ne twamaya nkuu ya mwanadamu nde mwana. Apvo nge eka mndru nge uhazini, ngena harara ne mwana, be mwana ngenda hupvi, be mwana hahifadhwiha, yapvo kana ufanya hazi yahahe namna yastahiki. Apvo ngo Saidi Raisi, ngarombawo mahakama ifanye za ladhimu, watsike prison, wadolisiwa, nonosiwa, nolala, hata ngapvo wafanyo biashara prison, mndru ngwindjiliyo rasio yahahe, hata ngiyo nyindji harenge hozu, hondru mapesa, wala afu minku. Mkazi hadju, ule wa zombili, yaziki hambwani. Jazakumullahu khairal jaza. Ndjukaribisa Mheshimiwa Rais wa Daula, Al-Imam Ghazali Othman, hafidhahullah. Ngo mkate djo katsidjive. Oui. Nyomba mkate. Kanyi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Comoriennes, Comoriens, mes chers compatriotes, la fin du mois béni de Ramadan et la célébration de l'Aïd el-Fitr m'offrent l'agréable opportunité de vous adresser à toutes et à tous, mes chers compatriotes dans le pays que dans la diaspora, mes chaleureuses félicitations et mes meilleurs vœux de bonne santé, de bonheur pour vous-mêmes, vos familles et vos proches. J'associe à ces vœux les frères et sœurs ressortissants ou représentants des pays frères et amis, des organisations bilatérales ou multilatérales qui résident dans notre pays. En ce jour de communion, prions ensemble pour qu'Allah le Tout-Puissant continue à prodiguer à notre pays, ainsi qu'aux pays frères de la Oumma islamique, les bienfaits de la paix, de la sécurité, de la concorde, du progrès et de la prospérité. Je rends grâce à Allah qui nous a permis de passer un bon mois de Ramadan. En effet, nous avons pu accomplir le quatrième pilier de l'islam dans la convivialité et l'allègement des mesures de restriction anti-Covid par la diminution de la durée du couvre-feu et la reprise dans nos mosquées de nos prières collectives quotidiennes, des prières de vendredi, du tarawih et du witr. Qu'Allah le Tout-Puissant exauce nos prières pour le bien de notre cher pays et le bonheur de nous tous. Je vous remercie toutes et tous, mes chers compatriotes, d'avoir appliqué et fait respecter les mesures barrières dans tous les lieux publics, en particulier dans nos mosquées, les marchés et dans les établissements d'enseignement. Et je vous demande de continuer à faire respecter ces mesures et surtout les conditions d'application des mesures d'allègement. La première phase de la campagne de vaccination contre le Covid-19 a été un franc succès et la deuxième vient de commencer. Et je compte sur vous tous Pour qu'elle soit encore une fois une réussite. Mes chers compatriotes, nous devons être conscients que nous célébrons la fête de l'Aïd el-Fitr, certainement dans la joie, un bien-être relatif. Alors qu'à travers le monde, d'autres peuples en Afrique et dans le monde vivent dans la misère, l'oppression, l'insécurité, la violence et la guerre. Nous ne pouvons pas rester indifférents, en particulier au sort réservé par les forces d'occupation à nos frères et sœurs palestiniens, victimes d'une escalade de violence en Cisjordanie, y compris à Jérusalem-Est, ainsi qu'à l'intérieur et autour de Gaza. Des crimes dans le cadre du statut de Rome, ils sont commis contre eux, comme s'en est inquiétée la procureure générale de la Cour pénale internationale. D'autres millions de musulmans dans le monde vivent dans des tensions ou sont touchés par la guerre, par des violences ou par des menaces terroristes. Nous devons donc prier pour eux et surtout rendre grâce à Allah dans sa miséricorde pour les bienfaits qu'il nous a prodigués et lui témoigner notre reconnaissance pour qu'il nous en accorde encore davantage. Je vous fais confiance, mes chers compatriotes, et je salue la sagesse dont vous faites preuve dans ce monde agité par les réseaux sociaux et face aux différentes menaces de notre époque. Je vous remercie également pour votre accompagnement dans l'action que nous mettons en œuvre pour sortir notre pays de la crise sanitaire mondiale du Covid-19 afin de nous permettre d'avancer plus résolument sur le parcours entamé en vue de l'émergence de notre pays d'ici 2030 et construire une société plus juste, plus démocratique et plus solidaire. Bonne fête de l'Aïd el-Fitr à tous, à tous, et je vous remercie. Kwezi watukufu wa Komori, rwalo ndani, rwalo pvondze, warishiyao waridungao harumwa ye hafla yinu, ndo wakati ukandzi ngariso bahashinu, nimbushuriyeni idi ya kheri, siwamba idina alfaizina, سنين بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين. Ndo karadhi ya ukaya, waka ada, mazoea ya ukaya, shughuli inu yofanya Beit Salam. Mi nadja nafikiri ukaya, ngariswali idi, djoka ndjema uka rifanye ze ndrongoo hunu msirini, hususwan ilipvo djioni, na tsuwahi yatowa zakatul fitri yadjashinde yayitowe pvo djioni yapvo. Apvo ngamdjoshele marahaba ministre des Finances, haka haritolea zakatul fitri, kado mbilo mwezi unu, Mwenyezi Mungu adjaaliye zike nadi nase kamwe ngwapvendze, wandru wadotowa wefanya ze dhwamana zahao. Kwezi watukufu, idi inu, idi muhimu halisi. Ukaya idja usiku wa djumwa, apvo izo fête mbili. Wadjao narombe Mungu, iwazungu wakoamba coïncidence heureuse, Mwenyezi Mungu adjaaliye rihundre ze rehema zahe idi, rihundre ze rehema zaho usiku tukufu wa djumwa unika Mwenyezi Mungu apvendze. Ngwadjaaliye ze dua raziomba harumwa mwezi unu kamili, waswili leo, Mwenyezi Mungu azikabili, azikubali. Ho wema wahe ntsi yahatru, hama ndeli mufti yazamba pvanu, na mze wahangu yadila pvanu, nde amani yahe ntsi inu, no wema wahatru sontsi pia sisi, na ze générations zidjao, wedja pvanu wadjifahari, wake makini, harumwa ye mahala wadjoka ukaya. Apvo kwezi watukufu, ngamdjoka radhi, hauka ye makalima yangu, ngayo harumwa shukra. Ndo shukuru Mwenyezi Mungu wende wahanda na harumwa shukuri. Na wo Lukmani hazamba, ukaya, ena udjo shukuri ya Mungu, hapvo hashukuri nafsi yaho, من شكر فإنما يشكر لنفسه. Ena udjo shukuru, hashukuru nafsi yahahe. Ebo nge apvo, pvala mndru ngudjifanyo hazi. Sha tsi ndo lamba ngo mshukuriyo. Tsi Mnyezi Mungu ngwahipvendza, na Ghani Hamid, wo tajiri, katsina besoin nasi. Sha hata ula mwanadamu yaka sibabu yaheze ndrongoo zila, eka umshukuriya pvala kutsumtukuza. Pvala ngodjitsaishiya. Ebo nge kwezi watukufu, e shukura handani ngwahipvendza, ndo mwezi wa utukufu unu weli wapvira. Reshelea ika mwadjana, ngaridja swali idi heli inu, wala ngaridja funge tsumu heli kofanya. Sha ho wade wadjiri, rika ulazimu rirenge tartibu, ha ushinda riwane no uwade, wenge rika ufungua mdjinde famille, rika uswali malahoni. Sha rika womba dua ka Mwenyezi Mungu yadjaanliye tsumu idjayo eka Mungu apvendze, rifungue pvadzima, riswali pvadzima. Wenge ye dua ikubali. Apvo narombe dua pvanu nge mufti. Mwenyezi Mungu yadjaanliye ukaya, enamna rabuliya ze mezuri zinu, ritsiridili basi eka Mungu apvendze. Na apvo ndo ukaya haini za ufanya rifanye, hama ndo heli madoktora warambiya, owade unu rishinde riuswarifu, sha rikaho misirini, riombe ze dua, riswali pvadzima, Mwenyezi Mungu arikubaliye ze dua izo eka Mwenyezi Mungu apvendze. Yapvo ye shukura yaho mwezi unu wapvira ha amani na usalama. Upviri namna pvoko ye tsumu yadjaka ndziro. Pvala wakati ye tsumu yofunga mndru, wakati mndru ufunga, alhamdulillah, mahari kahuifunga, ngedjaka urifunga. Aka rikafungwa kabula, hama ndo zahamba, Mwenyezi Mungu yadjaanliya, ngapvadjaka djoto djindji, ngwadjaanliya, ngapvadjaka tabu ya mbahi ngwahula, Mwenyezi Mungu yadjaanliya, hama ndo zahamba pvanu, wa dhwamana ho mwenje wasana, o mwenje ukahundriha, nala maesha yashinde endelee heli ya lazimu. Wenge apvo lazima rishukuriye Mungu, yadjaridjibiye tsena eka Mungu apvendze, ze ndziya radunga zinu tsike za homo tsumu ba. Sha tsike harumwa mwaha kamili, Mwenyezi Mungu ashinde yadjaanliye, wo ndo riutsahao harumwa entsi inu, rishinde, riufanye, rizione, ritsambaze ha Fatiha. Sha ala kulli hal, Wakomori warambiya ukaya, kayiri wona ndo hana hundwa ni ndo, yapvo izo ritsahao ndo ukaya, rifanye namna pvoko wana hatru ngwadjo, ngwadjo kando, ridjibiwa eka Mwenyezi Mungu apvendze. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjo karadhi ya ukaya, ilo djimbo, hau kauli ya lazimu lika harumwa ze roho zahatru. Nde hadisi ya amani. Nde hadisi ya amani. Na ngamwonao haini usiku waritongo unda msomo wa hadisi ya amani. Ebo nge, eka nangeza habari ndizo, haka basi tabu. Eka ndizo bahi, ndo karongo mndru karielewa ukaya amani inu, inu tsi ya mndru wahe she, inu ya hatru sontsi pia. Wankozi, harumwa surati Luqman ola, bato mwizoni, يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. Pvanu ngarizao wana, riwalele. Tsi sho message wanika mzee mufti. Ya uka mndru atsire hitswa laba kopi zo hadu stere. Iyo dhwamana hatru. Sha rambilwa ka maudu siku tsiyo, kapvatsi mwana udjo fayi mbaba, wala kapvatsi mbaba udjo fayi mwana. Apvo kwezi watukufu. Narelewane, uka pvanu une mndru ngena dhwamana. Sontsi pia ne mndru ngena dhwamana. Maudu siku ndo wasiliho, kuna utoka baro peda gala ufanya hindru, angutuka, izo ufanya ndazi, izo ufanya ndazi. Pvahe Azali ndo ziso zafanya. Wala kuna udjo udjibu kama nafsi swali Azali katika mambo wala pvaya, kuna udjo udjibu heli. Ndo wanu mufti, nareleziwa kana mndru ngena dhwamana. Nge dhwamana, hata udjo wasili maha 15, yare dhwamana haho wewe. Eka ha usikitifu wala hudzaho da mkana lezi ya lazimu, yo shuhuli ya haho kwa Mwenyezi Mungu. Sha wewe ore nge dhwamana haho, ngandzo uyirenge. Ngandzo urenge. Haka hayi zikari tumbo soma. Haba ule na mahala fulani. Sha, udjamaala fulani ngo somo. Haba hama bwana mufti azamba. Horo handele mahala uzo kori ليس الخبر كالأعيان. Sha hoka pvanu ngo lezo ngo ziro mahala ni piya. Bege kale ono huzaya. Hausikitifu kwa jashinda wafanya na kwa forme fulani. Sha ngo ono zidjiri urengezwa pvana ha. Apvo kwezi watukufu wa Komori. Hayina mndru dhwamana harumwa entsi inu. Izo kweli, ritsungwa raisi rimnikanye dhwamana yaribaliyo, sha hayina mndru na dhwamana hahe ya lazimu yaifanye. Rambilwa ni mafundi. Ka dhwamana zo ndizo ndraru. Ngapvo yaho na Mwenyezi Mungu. إن الله غفور رحيم. Ngudjo risamehe ka Mwenyezi Mungu apvendze. Ngapvo yaho na wana. Ala kulli hal, rizoya, kapvwadja katikiwe mwana hadja hasamehe mbaba hahe. Hau mbaba hahe hasamehe mwana. Sha, ngapvo dhwamana haho harimwa ijtimaa. Jirani wahaho, utriya madjimbo yako usinyuha. Jirani wahaho, ufanya ndrongoo zimtaabishao, iyo pvoko zisiwa, iyo ndo dhwamana ye ndziro. Haka e dhwamana ye ijtimaa, yapvo tsi nda mwalo harumwa mdji ombe bagisa hata ule mdji hari na mali na mahore. Ngawe na dhwamana hahe. Nengele ndo karitsaka ni hawanu, imiraba amani, narelewa ka iyo dhwamana hatru sontsi piya hayina rahani mbadjoka. Rengele walimu kwezi watukufu, tsidjo handza, Mwenyezi Mungu arihafadhwi nalo kalima la kaula ka harimwa kwa dhwamana matsiko mailawa. Naridjone maini rahendza lawa. Na inde mana amba karishukuriye Mwenyezi Mungu. Sheka ni hata iroha, ya rori kotsa kabla shukuriya. Ndio tina amani ni lawa, ndio radi so shukuriya, hauko kakoro amani. Ngapvo neema. Inu neema kubwa kwa hayina mndru na dhwamana, hayina rahani yaliyo, mahala yaliyo, ye amana he ntsi inu. Zezo zozo ziri mahala fulani, ofudjari wadjiri juzi. Ila dhwamana hatru sontsi piya, ziri taabisha sontsi, haka zidjiri hula, wona uba zodjiri ndahe namnadje. Ila tsi dhwamana ya maire ngayi kavula. Hau dhwamana ya chef du village, hau ya préfet, hau ya gouverneur, hau ya daula, zo dhwamana za usha sontsi piya, e dhwamana ila hatru. Wangele we, ngapvo hani mauvurana, sha ngapvo mahala pvoko lazima ritsanganyihe, he faida nkuu yahe ntsi inu oko ya handani nde amani. Mange kwezi watukufu, yapvo, ngarimshukuriyao nyi Wakomori kwezi. Ukaya, obadjo wadi wa peunu, wahadja randzi mwaha 2019, hapvo hata ritimizi maha mili harumwa wade wu. Anu watru wo wananu watru djonga raha, hayina siku watru kodja mba variant. Yapvo ndo kaya examen ketsi nyangu. Djamu kaya lazima rizingare. Haka mengoni mwa zinu marankiwa si wanadamu. Ndo ka si udjuwa ufikiri ndrongoo za maudu no ushao. Yaroza djirilo woga he covid. Apvo ngena lima scientifique walisofikiri. Heze variant zinu. Andi, ndako djudjisa, amada wali mufti wa Zababani. Ndo kwa amada zina kiro katete na Umar. Kwatsuka science, kwatsuka vaccin. Eze ngozi djere wa jezi sale fulaji. Haba zadjira ba inu mwanao, ngezi ngari ngozi nshida pia. Sha ngarona eza djiri. Manga, leo na yo kasiwa le damu, ngena ziburi fikiri, leo na maudu, lazima ndo wadisofikiri. Ridjimkeze taratibu za ukaya, hayina wakati, wadjo udjiri tabu na dainu, ega ndo fanya djele winu rirauso, rishinde riwane niyo. Ze fatiha zanyu za kabuli, na mkazane, tsi nde ze fatiha bayi, tsi namna bani, tsi namna kubali. Ukaze mezwiri za hanga rizifanye zifanywao. Na mizidjo mtsahangu wa polisi fanye mwambe ka. Ntsi shuhuli ya polisi hau gendarme. Le mndru lo mbaba mdjini, e gendarme lo Moroni, tsi ndo djoka zingara no wade ula. Wala tsi ndo polisi. Ndalamba lo mdjini, Beka tsi wandru lo mdjini narike magardi wa heze mesures zinu. Hamba ndo ni bazifanya. Sha mwanyo kanga wandru ko wende ka urespecte, wenge wakati udja, waka zingafanya zarifanyi, uditse narikazane, Mwenyezi Mungu adja risaidie ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wenge, Mwenyezi Mungu arisaidia, owade, uswarifu, eka mandjaro kufanywa heze ntsi za saa, ze ntsi nkuu, ze matajiri, kadha wa kadha, alhamdulillah. Yadja rizidie tsena ka Mungu apvendze. Ngarimshukuru yadja rizidie. Sha pvo, narikazane tsena neze mesures ka Mungu apvendze. Nezi mwadja neze alezi marafu fata watu muhimu, ritsidjuse. Sha rinda hata wakati wa saa tsena, ridjuse za saa tsena ka Mungu apvendze. Rindjie harumwa maesha kawaida ya hatru, rendelee harumwa maesha hatru ka Mwenyezi Mungu apvendze. Bwana watukufu, lazima nimshukurueni, zile mwanamwanika, nimshukurueni namna tsena mwahima, mwanihimiliya, mwanisaidiyawo, harumwa ze mazina ya tarjia Rasul apvaha, Mungu ahipvendza, ngapvo wandru waro mahiyo, lazima ware mahiyo hao kabastani. Hata be kinyume wakati mahiyo wala wori soma ndrongo zindji. Yo kawatsi tabu. Sha lazima nishukuriyo, haka enamna zo mwana zinu hata omwezi wa leo ndo kawatimizi maha mili, alhamdulillah. Mhimidiwa kiasi ya utosha, heze taratibu zahe, namna rambe barma émergence, hau nde ze taratibu za uwana no wade unu. Ngapvo hawa hindri, ndo ukaya rishukuru Mwenyezi Mungu adja rizidie. Rudi tsena risubirie na zodjiri. Haka leo mndru Islamu yena mahaye, ngoma zile malizo, eka hadjo ndo ngoma shukuru ya yehundra, eka hasubiria yehundra, haka zo pia Mwenyezi Mungu ridjo nizo. Sha pvo hasubiri, ndo uka mndru yake makini, utsahe shawiri yahe, ze ndrongo zadjiri zila. Hauka ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ani enamna Mwenyezi Mungu aritsaha ngaridjo subiri. Rabilwa, keka ndo ndrongo za taabu, tsi hata ndrongo Mwenyezi Mungu atubukarani. Roho matsozi utaabihe. Sha subiria, apvo ndo uka ufikiri, apvo ufanyadje, ze ndrongo zinu zitsidjiri heli mtsena. Yo ndo zama ya lulemiyo, djo itanzani ka Mungu apvendze, na djapvo leo inu tsika udja rike harumwa e shukuru ya Mwenyezi Mungu, adja rizidie ka Mungu apvendze, rike harumwa ushukuria, e kimweli ya pvira, rishukurie namna wade unu, ra uswarifu, na hamba uka, narikazane, Mwenyezi Mungu adja risaidie tsena ka Mungu apvendze, sha harumwa ntsiku miraru, ndo ridjo ka usherehi, ye maha mili ya hezi inu, haka mwaha djana mdjoka djana covid, ya gafunzo tumu, sha kadjo sina fanya sherehi, yo ndo wakati ridjo hamba ze ndrongo za siasa, inu hamba plan émergent, rambe zafanyiha, ne zilo ndziani mzionao, ne zilo kaudja tsena ka Mungu apvendze, ridjo zitimizo handza hahe, ne zilo afikira ndo kana kheri Mungu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa tutola Fatiha.